Bienvenidos a Audiolibros Bilingües. Practica tu inglés escuchando, leyendo y disfrutando historias en 2 idiomas. Capítulo 7 de En las montañas de la locura por H. P. Lovecraft. Los seres antiguos, mito y realidad. En este capítulo se revelan antiguos secretos sobre los seres antiguos y su influencia en la Tierra, desde su llegada al planeta hasta su impacto en la evolución de la vida. Descubre la verdad detrás de sus misteriosas acciones a lo largo de las eras. Capítulo 7. Chapter 7. La historia completa, hasta donde se ha descifrado, aparecerá eventualmente en un boletín oficial de la Universidad Miskatonic. The full story, so far as deciphered, will eventually appear in an official bulletin of Miskatonic University. Aquí esbozaré solo los aspectos más destacados de manera desestructurada y divagante. Here I shall sketch only the salient highlights in a formless, rambling way. Mito o no, las esculturas narraban la llegada de aquellas criaturas con cabezas de estrella a la naciente y desolada Tierra proveniente del espacio cósmico, su llegada y la de muchas otras entidades alienígenas que en ciertos momentos se embarcaron en la exploración espacial. Myth or otherwise, the sculptures told of the coming of those star-headed things to the nascent, lifeless Earth out of cosmic space, their coming, and the coming of many other alien entities such as at certain times embark upon spatial pioneering. Parecía que eran capaces de atravesar el éter interestelar con sus vastas alas membranosas, lo que de manera curiosa confirmaba el folclore de las colinas que un antiguo colega anticuario me había contado hace tiempo. They seemed able to traverse the interstellar ether on their vast membranous wings, thus oddly confirming some curious hill folklore long ago told me by an antiquarian colleague. Habían vivido mucho tiempo bajo el mar, construyendo ciudades fantásticas y librando terribles batallas contra adversarios innombrables mediante dispositivos intrincados que empleaban principios de energía desconocidos. They had lived under the sea a good deal, building fantastic cities and fighting terrific battles with nameless adversaries by means of intricate devices employing unknown principles of energy. Evidentemente, su conocimiento científico y mecánico superaba con creces al del hombre actual, aunque utilizaban sus formas más extendidas y elaboradas solo cuando era necesario. Evidently their scientific and mechanical knowledge far surpassed man's today, though they made use of its more widespread and elaborate forms only when obliged to. Algunas de las esculturas sugerían que habían pasado por una etapa de vida mecanizada en otros planetas, pero habían retrocedido al encontrar que sus efectos eran emocionalmente insatisfactorios. Some of the sculptures suggested that they had passed through a stage of mechanized life on other planets, but had receded upon finding its effects emotionally unsatisfying. Su extraordinaria resistencia organizativa y la simplicidad de sus necesidades naturales les permitían vivir en un alto plano sin los frutos más especializados de la manufactura artificial e incluso sin vestimenta, excepto para una protección ocasional contra los elementos. Their preternatural toughness of organization and simplicity of natural wants made them peculiarly able to live on a high plane without the more specialized fruits of artificial manufacture, and even without garments, except for occasional protection against the elements. Fue bajo el mar, primero por alimento y luego por otros propósitos, donde crearon por primera vez vida terrestre utilizando sustancias disponibles según métodos conocidos desde hace mucho tiempo. It was under the sea, at first for food and later for other purposes, that they first created Earth life using available substances according to long-known methods. Los experimentos más elaborados vinieron después de la aniquilación de varios enemigos cósmicos. The more elaborate experiments came after the annihilation of various cosmic enemies.
Habían hecho lo mismo en otros planetas, fabricando no solo alimentos necesarios, sino ciertas masas protoplásmicas multicelulares capaces de moldear sus tejidos en todo tipo de órganos temporales bajo influencia hipnótica, formando así esclavos ideales para realizar el trabajo pesado de la comunidad. They had done the same thing on other planets, having manufactured not only necessary foods, but certain multicellular protoplasmic masses capable of molding their tissues into all sorts of temporary organs under hypnotic influence and thereby forming ideal slaves to perform the heavy work of the community. Estas masas viscosas eran sin duda lo que Abdul al-Hajred susurró como los Shoggoths en su espantoso Necronomicon, aunque incluso ese árabe loco no había insinuado que existieran en la Tierra, excepto en los sueños de aquellos que habían masticado cierta hierba alcaloide. These viscous masses were without doubt what Abdul al-Hajred whispered about as the Shoggoths in his frightful Necronomicon, though even that mad Arab had not hinted that any existed on Earth except in the dreams of those who had chewed a certain alkaloidal herb. Cuando los antiguos con cabezas estelares de este planeta sintetizaron sus formas de alimentos simples y crearon un buen suministro de Shoggoths, permitieron que otros grupos celulares se desarrollaran en otras formas de vida animal y vegetal para diversos propósitos, extirpando a aquellos cuya presencia se volvía problemática. When the star-headed Old Ones on this planet had synthesized their simple food forms and bred a good supply of Shoggoths, they allowed other cell groups to develop into other forms of animal and vegetable life for sundry purposes, extirpating any whose presence became troublesome. Con la ayuda de los Shoggoths, cuyas extremidades podían usar para cargar pesos prodigiosos, las pequeñas y bajas ciudades bajo el mar crecieron hasta convertirse en vastos e impresionantes laberintos de piedra no muy diferentes de aquellos que más tarde surgieron en la Tierra. With the aid of the Shoggoths, whose expansions could be made to lift prodigious weights, the small, low cities under the sea grew to vast and imposing labyrinths of stone not unlike those which later rose on land. De hecho, los antiguos altamente adaptables habían vivido sobre tierra en otras partes del universo, y probablemente retuvieron muchas tradiciones de construcción terrestre. Indeed, the highly adaptable Old Ones had lived much on land in other parts of the universe, and probably retained many traditions of land construction. A medida que estudiamos la arquitectura de todas estas ciudades paleogeanas esculpidas, incluida aquella cuyos corredores eones muertos estábamos atravesando incluso entonces, nos impresionó una curiosa coincidencia que aún no hemos intentado explicar, ni siquiera nosotros mismos. As we studied the architecture of all these sculptured Paleogean cities, including that whose eon-dead corridors we were even then traversing, we were impressed by a curious coincidence which we have not yet tried to explain, even to ourselves. Las cimas de los edificios, que en la ciudad actual a nuestro alrededor habían, por supuesto, sido desgastadas hasta convertirse en ruinas amorfas hace eones, se mostraban claramente en los relieves, exhibiendo vastos conjuntos de agujas afiladas, delicados pináculos en ciertos ápices cónicos y piramidales, y niveles de discos delgados y escallopados que coronaban ejes cilíndricos. The tops of the buildings, which in the actual city around us had, of course, been weathered into shapeless ruins ages ago, were clearly displayed in the bas-reliefs, and showed vast clusters of needle-like spires, delicate finials on certain cone and pyramid apexes, and tiers of thin, horizontal scalloped discs capping cylindrical shafts. Esto era exactamente lo que habíamos visto en ese monstruoso y portentoso espejismo, proyectado por una ciudad muerta de la cual tales características visuales habían estado ausentes durante miles y decenas de miles de años, que se cernía ante nuestros ojos ignorantes a través de las insondables montañas de la locura mientras nos acercábamos por primera vez al desafortunado campamento de Lake. This was exactly what we had seen in that monstrous and portentous mirage, cast by a dead city whence such skyline features had been absent for thousands and tens of thousands of years, which loomed on our ignorant eyes across the unfathomed mountains of madness as we first approached poor Lake's ill-fated camp.
sobre la vida de los antiguos, tanto bajo el mar como después de que parte de ellos migrara a la tierra, se podrían escribir volúmenes. Of the life of the old ones, both under the sea and after part of them migrated to land, volumes could be written. Aquellos en aguas poco profundas habían continuado utilizando plenamente los ojos en los extremos de sus 5 principales tentáculos cefálicos y habían practicado las artes de la escultura y de la escritura de la manera bastante habitual, logrando la escritura con un estilete sobre superficies de cera impermeable. Those in shallow water had continued the fullest use of the eyes at the ends of their 5 main head tentacles, and had practiced the arts of sculpture and of writing in quite the usual way, the writing accomplished with a stylus on waterproof waxen surfaces. Los que se encontraban más abajo en las profundidades oceánicas, aunque usaban un curioso organismo fosforescente para proporcionar luz, complementaban su visión con sensibles especiales que operaban a través de los cilios prismáticos en sus cabezas, sentidos que hacían que todos los antiguos fueran en parte independientes de la luz en situaciones de emergencia. Those lower down in the ocean depths, though they used a curious phosphorescent organism to furnish light, pieced out their vision with obscure special senses operating through the prismatic cilia on their head, senses which rendered all the old ones partly independent of light in emergencies. Sus formas de escultura y escritura habían cambiado curiosamente durante el descenso, incorporando ciertos procesos de recubrimiento aparentemente químicos, probablemente para asegurar la fosforescencia que los relieves no podían aclararnos. Their forms of sculpture and writing had changed curiously during the descent, embodying certain apparently chemical coating processes, probably to secure a phosphorescence which the bas-reliefs could not make clear to us. Los seres se movían en el mar, en parte nadando usando los brazos crinoides laterales y en parte retorciéndose con la fila inferior de tentáculos que contenían los pseudopies. The beings moved in the sea partly by swimming using the lateral crinoid arms and partly by wriggling with the lower tier of tentacles containing the pseudofeet. Ocasionalmente lograban largos vuelos con el uso auxiliar de 2 o más juegos de sus alas plegables en forma de abanico. Occasionally they accomplished long swoops with the auxiliary use of 2 or more sets of their fan-like folding wings. En tierra, usaban localmente los pseudopies, pero de vez en cuando volaban a grandes alturas o sobre largas distancias con sus alas. On land they locally used the pseudofeet, but now and then flew to great heights or over long distances with their wings. Los muchos tentáculos delgados en los que se ramificaban los brazos crinoides eran infinitamente delicados, flexibles, fuertes y precisos en la coordinación muscular nerviosa, asegurando la máxima habilidad y destreza en todas las operaciones artísticas y manuales. The many slender tentacles into which the crinoid arms branched were infinitely delicate, flexible, strong, and accurate in muscular nervous coordination, ensuring the utmost skill and dexterity in all artistic and other manual operations. La resistencia de estas criaturas era casi increíble. The toughness of the things was almost incredible. Incluso la presión aterradora de los fondos marinos más profundos parecía impotente para dañarlas. Even the terrific pressure of the deepest sea bottoms appeared powerless to harm them. Muy pocos parecían morir en absoluto, excepto por violencia, y sus lugares de entierro eran muy limitados. Very few seemed to die at all except by violence, and their burial places were very limited. El hecho de que cubrieran a sus muertos inhumados verticalmente con túmulos de 5 puntas inscritos despertó pensamientos en Danforth y en mí que hicieron necesaria una nueva pausa y recuperación después de que las esculturas lo revelaron. The facts that they covered their vertically inhumed dead with 5-pointed inscribed mounds set up thoughts in Danforth and me which made a fresh pause and recuperation necessary after the sculptures revealed it.
Los seres se multiplicaban mediante esporas, al igual que los pteridófitos vegetales, como había sospechado Lake. Sin embargo, debido a su prodigiosa resistencia y longevidad y la consiguiente falta de necesidad de reemplazo, no fomentaban el desarrollo a gran escala de nuevos prótalos, excepto cuando tenían nuevas regiones que colonizar. The beings multiplied by means of spores like vegetable pteridophyta, as Lake had suspected, but, owing to their prodigious toughness and longevity, and consequent lack of replacement needs, they did not encourage the large-scale development of new prothalia except when they had new regions to colonize. Los jóvenes maduraban rápidamente y recibían una educación evidentemente más allá de cualquier estándar que podamos imaginar. The young matured swiftly, and received an education evidently beyond any standard we can imagine. La vida intelectual y estética predominante estaba altamente evolucionada, y producía un conjunto de costumbres e instituciones que perduraban tenazmente, las cuales describiré con más detalle en mi próxima monografía. The prevailing intellectual and aesthetic life was highly evolved, and produced a tenaciously enduring set of customs and institutions which I shall describe more fully in my coming monograph. Estas variaban ligeramente según la residencia en el mar o en la tierra, pero tenían las mismas bases y elementos esenciales. These varied slightly according to sea or land residence, but had the same foundations and essentials. Aunque eran capaces, al igual que las plantas, de obtener nutrientes de sustancias inorgánicas, preferían con mucho los alimentos orgánicos y, especialmente, los de origen animal. Though able, like vegetables, to derive nourishment from inorganic substances, they vastly preferred organic and especially animal food. Comían vida marina cruda bajo el agua, pero cocinaban sus viandas en tierra. They ate uncooked marine life under the sea, but cooked their viands on land. Cazaban animales y criaban rebaños de carne, sacrificando con armas afiladas cuyos extraños marcajes en ciertos huesos fosilizados nuestra expedición había notado. They hunted game and raised meat herds, slaughtering with sharp weapons whose odd marks on certain fossil bones our expedition had noted. Resistían maravillosamente todas las temperaturas ordinarias y, en su estado natural, podían vivir en agua hasta el congelamiento. They resisted all ordinary temperatures marvelously, and in their natural state could live in water down to freezing. Sin embargo, cuando se acercó el gran frío del Pleistoceno, hace casi 1 millón de años, los habitantes de la Tierra debieron recurrir a medidas especiales, incluyendo calefacción artificial, hasta que, al final, el mortal frío parece haberlos obligado a regresar al mar. When the great chill of the Pleistocene drew on, however, nearly 1 million years ago the land dwellers had to resort to special measures, including artificial heating until, at last, the deadly cold appears to have driven them back into the sea. Por sus vuelos prehistóricos a través del espacio cósmico, según la leyenda, habían absorbido ciertos químicos y se habían vuelto casi independientes de la alimentación, la respiración o las condiciones térmicas, pero para el momento del gran frío habían perdido el rastro del método. For their prehistoric flights through cosmic space, legend said, they had absorbed certain chemicals and become almost independent of eating, breathing, or heat conditions, but by the time of the great cold they had lost track of the method. En cualquier caso, no podrían haber prolongado indefinidamente el estado artificial sin sufrir daño. In any case, they could not have prolonged the artificial state indefinitely without harm. Siendo no apareados y con una estructura semivegetal, los antiguos no tenían una base biológica para la fase familiar de la vida mamífera, pero parecían organizar grandes hogares sobre principios de utilidad del espacio cómodo y, como dedujimos a partir de las ocupaciones y diversiones representadas de los cohabitantes, de una asociación mental afín. Being non-pairing and semi-vegetable in structure, the old ones had no biological basis for the family phase of mammal life, but seemed to organize large households on the principles of comfortable space utility and, as we deduced from the pictured occupations and diversions of cod-dwellers, congenial mental association.
Al amueblar sus casas, mantenían todo en el centro de las enormes habitaciones, dejando todos los espacios en las paredes libres para el tratamiento decorativo. In furnishing their homes, they kept everything in the center of the huge rooms, leaving all wall spaces free for decorative treatment. La iluminación, en el caso de los habitantes de la Tierra, se lograba mediante un dispositivo probablemente de naturaleza electroquímica. Lighting, in the case of the land inhabitants, was accomplished by a device probably electrochemical in nature. Tanto en tierra como bajo el agua utilizaban curiosas mesas, sillas y sofás en forma de marcos cilíndricos, ya que descansaban y dormían en posición vertical con los tentáculos plegados, y estantes para los conjuntos articulados de superficies punteadas que formaban sus libros. Both on land and underwater they used curious tables, chairs and couches like cylindrical frames for they rested and slept upright with folded down tentacles and racks for the hinged sets of dotted surfaces forming their books. El gobierno era evidentemente complejo y probablemente socialista, aunque no se pudieron deducir certezas al respecto de las esculturas que observamos. Government was evidently complex and probably socialistic, though no certainties in this regard could be deduced from the sculptures we saw. Había un extenso comercio, tanto local como entre diferentes ciudades, utilizando ciertos pequeños mostradores planos, de 5 puntas e inscriptos, como moneda. There was extensive commerce, both local and between different cities. Certain small, flat counters, 5-pointed and inscribed, serving as money. Probablemente, las más pequeñas de las diversas piedras jabonosas verdosas encontradas por nuestra expedición eran piezas de tal moneda. Probably the smaller of the various greenish soapstones found by our expedition were pieces of such currency. Aunque la cultura era principalmente urbana, existía algo de agricultura y mucha ganadería. Though the culture was mainly urban, some agriculture and much stock raising existed. También se practicaba la minería y una cantidad limitada de manufactura. Mining and a limited amount of manufacturing were also practiced. Los viajes eran muy frecuentes, pero la migración permanente parecía relativamente rara, excepto por los vastos movimientos colonizadores mediante los cuales la raza se expandió. Travel was very frequent, but permanent migration seemed relatively rare except for the vast colonizing movements by which the race expanded. Para la locomoción personal no se utilizaba ayuda externa, ya que en el movimiento terrestre, aéreo y acuático, los antiguos parecían poseer capacidades de velocidad excesivamente vastas. For personal locomotion no external aid was used, since in land, air, and water movement alike the old ones seemed to possess excessively vast capacities for speed. Sin embargo, las cargas eran transportadas por bestias de carga, shotguns bajo el mar y una curiosa variedad de vertebrados primitivos en los últimos años de existencia terrestre. Loads, however, were drawn by beasts of burden shoggoths under the sea, and a curious variety of primitive vertebrates in the later years of land existence. Estos vertebrados, así como una infinidad de otras formas de vida, tanto animales como vegetales, marinas, terrestres y aéreas, eran productos de una evolución no guiada que actuaba sobre células de vida creadas por los antiguos, pero que escapaban más allá de su radio de atención. These vertebrates, as well as an infinity of other life forms, animal and vegetable, marine, terrestrial, and aerial, were the products of unguided evolution acting on life cells made by the old ones, but escaping beyond their radius of attention. Se les había permitido desarrollarse sin control porque no habían entrado en conflicto con los seres dominantes. They had been suffered to develop unchecked because they had not come in conflict with the dominant beings. Las formas molestas, por supuesto, eran exterminadas mecánicamente. Bothersome forms, of course, were mechanically exterminated.
Nos interesó ver en algunas de las últimas y más decadentes esculturas un mamífero primitivo y torpe, utilizado a veces como alimento y a veces como un bufón divertido por los habitantes de la Tierra, cuyas vagamente simiescas y humanas prefiguraciones eran inconfundibles. It interested us to see in some of the very last and most decadent sculptures a shambling, primitive mammal, used sometimes for food and sometimes as an amusing buffoon by the land dwellers, whose vaguely simian and human foreshadowings were unmistakable. En la construcción de ciudades terrestres, los enormes bloques de piedra de las altas torres eran generalmente levantados por pterosaurios de grandes alas de una especie hasta entonces desconocida para la paleontología. In the building of land cities, the huge stone blocks of the high towers were generally lifted by vast winged pterodactyls of a species heretofore unknown to paleontology. La persistencia con la que los antiguos sobrevivieron a varios cambios geológicos y convulsiones de la corteza terrestre fue casi milagrosa. The persistence with which the old ones survived various geologic changes and convulsions of the Earth's crust was little short of miraculous. Aunque pocas o ninguna de sus primeras ciudades parecen haber sobrevivido más allá de la era arqueana, no hubo interrupción en su civilización ni en la transmisión de sus registros. Though few or none of their first cities seem to have remained beyond the Archaean age, there was no interruption in their civilization or in the transmission of their records. Su lugar original de llegada al planeta fue el Océano Antártico, y es probable que llegara no mucho después de que la materia que formó la Luna fue arrancada del vecino Océano Pacífico Sur. Their original place of advent to the planet was the Antarctic Ocean, and it is likely that they came not long after the matter forming the Moon was wrenched from the neighboring South Pacific. Según uno de los mapas esculpidos, todo el globo estaba entonces bajo el agua, con ciudades de piedra dispersas cada vez más lejos de la Antártida a medida que pasaban las eras. According to one of the sculptured maps, the whole globe was then underwater, with stone cities scattered farther and farther from the Antarctic as eons passed. Otro mapa muestra una vasta masa de tierra seca alrededor del Polo Sur, donde es evidente que algunos de los seres hicieron asentamientos experimentales, aunque sus centros principales fueron trasladados al fondo marino más cercano. Another map shows a vast bulk of dry land around the South Pole, where it is evident that some of the beings made experimental settlements, though their main centers were transferred to the nearest sea bottom. Mapas posteriores, que muestran esta masa de tierra agrietándose y desplazándose, enviando ciertas partes desprendidas hacia el norte, respaldan de manera impactante las teorías de deriva continental recientemente avanzadas por Taylor, Wegener y Joly. Later maps, which display this land mass as cracking and drifting, and sending certain detached parts northward, uphold in a striking way the theories of continental drift lately advanced by Taylor, Wegener, and Joly. Con el levantamiento de nueva tierra en el Océano Pacífico Sur, comenzaron eventos enormes. With the upheaval of new land in the South Pacific, tremendous events began. Algunas de las ciudades marinas fueron destrozadas sin esperanza, pero esa no fue la peor desgracia. Some of the marine cities were hopelessly shattered, yet that was not the worst misfortune. Otra raza, una raza terrestre de seres con forma de pulpo, y que probablemente correspondía a la fabulosa descendencia prehumana de Cthulhu, comenzó a filtrarse desde la infinita inmensidad cósmica, y precipitó una monstruosa guerra que por un tiempo llevó a los antiguos a retirarse completamente al mar, un golpe colosal en vista de los crecientes asentamientos en tierra. Another race, a land race of beings shaped like octopi and probably corresponding to the fabulous prehuman spawn of Cthulhu, soon began filtering down from cosmic infinity and precipitated a monstrous war which for a time drove the old ones wholly back to the sea, a colossal blow in view of the increasing land settlements. Más tarde, se estableció la paz y las nuevas tierras fueron entregadas a la descendencia de Cthulhu, mientras que los antiguos mantenían el control del mar y de las tierras más antiguas. Later, peace was made,
and the new lands were given to the Cthulhu spawn whilst the old ones held the sea and the older lands. Se fundaron nuevas ciudades terrestres, siendo la más grande de ellas en la región antártica, ya que esta zona de primer arribo era sagrada. New land cities were founded, the greatest of them in the Antarctic, for this region of first arrival was sacred. Desde entonces, como antes, la Antártida siguió siendo el centro de la civilización de los antiguos y todas las ciudades construidas allí por la descendencia de Cthulhu fueron borradas del mapa. From then on, as before, the Antarctic remained the center of the Old One's civilization, and all the cities built there by the Cthulhu spawn were blotted out. Entonces, de repente, las tierras del Pacífico se hundieron nuevamente, llevando consigo la espantosa ciudad de Piedra del Río y a todos los octopi cósmicos, de modo que los antiguos recuperaron el dominio en el planeta, salvo por un temor sombrío del cual no les agradaba hablar. Then, suddenly, the lands of the Pacific sank again, taking with them the frightful stone city of Rulia and all the cosmic octopi, so that the old ones were again supreme on the planet, except for one shadowy fear about which they did not like to speak. En una época posterior, sus ciudades estaban esparcidas por todas las áreas terrestres y acuáticas del globo, de ahí la recomendación en mi próxima monografía de que algún arqueólogo realice perforaciones sistemáticas con el tipo de aparato de Pavodi en ciertas regiones ampliamente separadas. At a rather later age their cities dotted all the land and water areas of the globe, hence the recommendation in my coming monograph that some archaeologists make systematic borings with Pavodi's type of apparatus in certain widely separated regions. La tendencia constante a lo largo de las edades fue de agua a tierra, un movimiento alentado por el surgimiento de nuevas masas terrestres, aunque el océano nunca estuvo completamente desierto. The steady trend down the ages was from water to land, a movement encouraged by the rise of new land masses, though the ocean was never wholly deserted. Otra causa del movimiento hacia la Tierra fue la nueva dificultad en la cría y manejo de los shockbots, de los cuales dependía la vida marina exitosa. Another cause of the landward movement was the new difficulty in breeding and managing the shoggoths upon which successful sea life depended. Con el paso del tiempo, como confesaban tristemente las esculturas, se había perdido el arte de crear nueva vida a partir de materia inorgánica, por lo que los antiguos tuvieron que depender del modelado de formas ya existentes. With the march of time, as the sculptures sadly confessed, the art of creating new life from inorganic matter had been lost, so that the old ones had to depend on the molding of forms already in existence. En tierra, los grandes reptiles demostraron ser altamente manejables, pero los shoggoths del mar, reproduciéndose por fisión y adquiriendo un peligroso grado de inteligencia accidental, presentaron durante un tiempo un formidable problema. On land the great reptiles proved highly tractable, but the shoggoths of the sea, reproducing by fission and acquiring a dangerous degree of accidental intelligence, presented for a time a formidable problem. Siempre habían sido controlados a través de la sugestión hipnótica de los antiguos y habían moldeado su dura plasticidad en diversas extremidades y órganos temporales útiles, pero ahora sus poderes de automodelado a veces se ejercían de manera independiente, y en diversas formas imitativas implantadas por sugerencias pasadas. They had always been controlled through the hypnotic suggestion of the old ones, and had modeled their tough plasticity into various useful temporary limbs and organs, but now their self-modeling powers were sometimes exercised independently, and in various imitative forms implanted by past suggestion. Al parecer, habían desarrollado un cerebro semiestable cuya voluntad separada y ocasionalmente obstinada resonaba con la voluntad de los antiguos sin siempre obedecerla. They had, it seems, developed a semistable brain whose separate and occasionally stubborn volition echoed the will of the old ones without always obeying it. Las imágenes esculpidas de estos shoggoths llenaban a Danforth y a mí de horror y repulsión. Sculptured images of these shoggoths filled Danforth and me with horror and loathing.
Normalmente eran entidades amorfas compuestas de una gelatina viscosa que parecía una aglutinación de burbujas, y cada una promediaba alrededor de 4,5 metros de diámetro cuando adoptaba una forma esférica. They were normally shapeless entities composed of a viscous jelly which looked like an agglutination of bubbles, and each averaged about 15 feet in diameter when a sphere. Sin embargo, tenían una forma y volumen constantemente cambiantes, produciendo desarrollos temporales o formando órganos aparentes de vista, oído y habla en imitación de sus maestros, ya sea de manera espontánea o según sugestiones. They had, however, a constantly shifting shape and volume, throwing out temporary developments or forming apparent organs of sight, hearing, and speech in imitation of their masters, either spontaneously or according to suggestion. Parece que se volvieron peculiarmente intratables hacia la mitad de la era Permian, hace aproximadamente 150 millones de años, cuando se libró una verdadera guerra de re-subyugación en su contra por parte de los antiguos seres marinos. They seem to have become peculiarly intractable toward the middle of the Permian Age, perhaps 150 million years ago, when a veritable war of resubjugation was waged upon them by the marine Old Ones. Las imágenes de esta guerra y de la forma sin cabeza y cubierta de slime en que los Shoggoths típicamente dejaban a sus víctimas caídas, poseían una cualidad maravillosamente aterradora a pesar del abismo de edades incontables que las separaba. Pictures of this war, and of the headless, slime-coated fashion in which the Shoggoths typically left their slain victims, held a marvelously fearsome quality despite the intervening abyss of untold ages. Los antiguos habían utilizado curiosas armas de perturbación molecular contra las entidades rebeldes, y al final lograron una victoria completa. The Old Ones had used curious weapons of molecular disturbance against the rebel entities, and in the end had achieved a complete victory. A partir de entonces, las esculturas mostraron un periodo en el que los Shoggoths fueron domesticados y quebrantados por los antiguos armados, de manera similar a cómo los vaqueros del oeste americano domaban a los caballos salvajes. Thereafter the sculptures showed a period in which Shoggoths were tamed and broken by armed Old Ones as the wild horses of the American West were tamed by cowboys. Aunque durante la rebelión los Shoggoths habían demostrado la capacidad de vivir fuera del agua, esta transición no fue fomentada, ya que su utilidad en tierra apenas habría sido proporcional a las complicaciones de su manejo. Though during the rebellion the Shoggoths had shown an ability to live out of water, this transition was not encouraged since their usefulness on land would hardly have been commensurate with the trouble of their management. Durante la era Jurásica, los antiguos enfrentaron una nueva adversidad en forma de una nueva invasión desde el espacio exterior, esta vez por criaturas mitad fúngicas, mitad crustáceas, que indudablemente eran las mismas que figuraban en ciertas leyendas susurradas de las colinas del norte y recordadas en los Himalayas como los Migo, o abominables hombres de las nieves. During the Jurassic Age the Old Ones met fresh adversity in the form of a new invasion from outer space, this time by half fungus, half crustacean creatures undoubtedly the same as those figuring in certain whispered hill legends of the north, and remembered in the Himalayas as the Migo, or abominable snowmen. Para luchar contra estos seres, los antiguos intentaron, por primera vez desde su llegada a la Tierra, salir nuevamente al éter planetario, pero, a pesar de todas las preparaciones tradicionales, encontraron que ya no era posible abandonar la atmósfera terrestre. To fight these beings the Old Ones attempted, for the first time since their terrene advent, to sally forth again into the planetary ether, but, despite all traditional preparations, found it no longer possible to leave the Earth's atmosphere. Cualquiera que hubiera sido el antiguo secreto del viaje interestelar, ahora se había perdido definitivamente para la raza. Whatever the old secret of interstellar travel had been, it was now definitely lost to the race. Al final, los Migo expulsaron a los antiguos de todas las tierras del norte, aunque no podían perturbar a aquellos que se encontraban en el mar.
In the end, the Migo drove the Old Ones out of all the northern lands, though they were powerless to disturb those in the sea. Poco a poco, la lenta retirada de la raza anciana hacia su hábitat antártico original había comenzado. Little by little, the slow retreat of the elder race to their original Antarctic habitat was beginning. Era curioso notar, a partir de las batallas representadas, que tanto la descendencia de Cthulhu como los Migo parecían estar compuestos de materia más diferente de la que conocemos que la sustancia de los antiguos. It was curious to note from the pictured battles that both the Cthulhu spawn and the Migo seem to have been composed of matter more widely different from that which we know than was the substance of the Old Ones. Fueron capaces de sufrir transformaciones y reintegraciones imposibles para sus adversarios, y parecen por tanto haber venido originalmente de abismos aún más remotos del espacio cósmico. They were able to undergo transformations and reintegrations impossible for their adversaries, and seem therefore to have originally come from even remoter gulfs of cosmic space. Los antiguos, salvo por su anormal resistencia y peculiares propiedades vitales, eran estrictamente materiales y debieron tener su origen absoluto dentro del conocido continuo espacio-tiempo, mientras que las primeras fuentes de los otros seres solo pueden ser adivinadas con la respiración contenida. The Old Ones, but for their abnormal toughness and peculiar vital properties, were strictly material, and must have had their absolute origin within the known space-time continuum, whereas the first sources of the other beings can only be guessed at with bated breath. Todo esto, por supuesto, asumiendo que los vínculos no terrestres, y las anomalías atribuidas a los enemigos invasores no son pura mitología. All this, of course, assuming that the non-terrestrial linkages and the anomalies ascribed to the invading foes are not pure mythology. Es concebible que los antiguos pudieran haber inventado un marco cósmico para explicar sus ocasionales derrotas, ya que el interés histórico y el orgullo formaban, evidentemente, su principal elemento psicológico. Conceivably, the Old Ones might have invented a cosmic framework to account for their occasional defeats, since historical interest and pride obviously formed their chief psychological element. Es significativo que sus anales no mencionaran muchas razas avanzadas y poderosas de seres cuyas poderosas culturas y elevados principios éticos figuran persistentemente en ciertas leyendas oscuras. It is significant that their annals failed to mention many advanced and potent races of beings whose mighty cultures and towering ethics figure persistently in certain obscure legends. El estado cambiante del mundo a través de largas eras geológicas apareció con una vívida claridad en muchos de los mapas y escenas esculpidos. The changing state of the world through long geologic ages appeared with startling vividness in many of the sculptured maps and scenes. En ciertos casos, la ciencia existente requerirá revisión, mientras que en otros, sus audaces deducciones son magníficamente confirmadas. In certain cases, existing science will require revision, while in other cases its bold deductions are magnificently confirmed. Como he dicho, la hipótesis de Taylor, Wegener y Joly de que todos los continentes son fragmentos de una masa terrestre original antártica que se agrietó por la fuerza centrífuga y se separó sobre una superficie inferior técnicamente viscosa, es una hipótesis sugerida por cosas como los contornos complementarios. As I have said, the hypothesis of Taylor, Wegener, and Joly that all the continents are fragments of an original Antarctic landmass which cracked from centrifugal force and drifted apart over a technically viscous lower surface, and hypothesis suggested by such things as the complementary outlines de África y América del Sur y la forma en que las grandes cadenas montañosas son levantadas y empujadas recibe un apoyo notable de esta fuente inquietante. Of Africa and South America, and the way the great mountain chains are rolled and shoved up receives striking support from this uncanny source.
Mapas que evidentemente muestran el Carbonífero de hace 100 millones de años o más, exhiben grietas y hendiduras significativas destinadas más tarde a separar África de los reinos alguna vez continuos de Europa, entonces la Valusia de la leyenda primigenia, Asia, las Américas y el continente antártico. Maps evidently showing the Carboniferous of 100 million or more years ago displayed significant rifts and chasms destined later to separate Africa from the once continuous realms of Europe, then the Volusia of primal legend, Asia, the Americas, and the Antarctic continent. Otros gráficos, y de manera más significativa uno relacionado con la fundación hace 50 millones de años de la vasta ciudad muerta que nos rodea, mostraron todos los continentes actuales bien diferenciados. Other charts, and most significantly one in connection with the founding 50 million years ago of the vast dead city around us, showed all the present continents well differentiated. Y en el último espécimen descubierto, que data quizás del Plioceno, el mundo aproximado de hoy apareció con bastante claridad a pesar del vínculo de Alaska con Siberia, de América del Norte con Europa a través de Groenlandia y de América del Sur con el continente antártico a través de la Tierra de Graham. And in the latest discoverable specimen dating perhaps from the Pliocene age, the approximate world of today appeared quite clearly despite the linkage of Alaska with Siberia, of North America with Europe through Greenland, and of South America with the Antarctic continent through Graham Land. En el mapa carbonífero, todo el globo, el fondo oceánico y la masa terrestre desgarrada por igual, portaba símbolos de las vastas ciudades de los antiguos, pero en los gráficos posteriores, la recesión gradual hacia el Antártico se volvió muy evidente. In the Carboniferous map the whole globe, ocean floor and rifted land mass alike, bore symbols of the old one's vast stone cities, but in the later charts the gradual recession toward the Antarctic became very plain. El último espécimen Plioceno no mostró ciudades terrestres excepto en el continente antártico, y en la punta de América del Sur, ni ciudades oceánicas al norte del 50º paralelo de latitud sur. The final Pliocene specimen showed no land cities except on the Antarctic continent and the tip of South America, nor any ocean cities north of the 50th parallel of south latitude. El conocimiento y el interés en el mundo del norte, salvo por un estudio de las líneas costeras probablemente realizado durante largos vuelos de exploración en esas alas membranosas en forma de abanico, habían evidentemente disminuido a cero entre los antiguos. Knowledge and interest in the northern world, save for a study of coastlines probably made during long exploration flights on those fan-like membranous wings, had evidently declined to zero among the old ones. La destrucción de ciudades por el empuje de las montañas, el desgarro centrífugo de los continentes, las convulsiones sísmicas de la Tierra o del fondo del mar y otras causas naturales era un asunto de registro común, y era curioso observar cómo se hacían cada vez menos reemplazos a medida que pasaban los tiempos. Destruction of cities through the upthrust of mountains, the centrifugal rending of continents, the seismic convulsions of land or sea bottom, and other natural causes was a matter of common record, and it was curious to observe how fewer and fewer replacements were made as the ages wore on. La vasta megalópolis muerta que se abría a nuestro alrededor parecía ser el último centro general de la raza, construida al inicio de la era Cretácica después de que un titánico abultamiento de la Tierra había obliterado a un predecesor aún más vasto no muy distante. The vast dead megalopolis that yawned around us seemed to be the last general center of the race, built early in the Cretaceous age after a titanic earth buckling had obliterated a still vaster predecessor not far distant. Parecía que esta región en general era el lugar más sagrado de todos, donde supuestamente los primeros antiguos se habían asentado en un fondo marino primitivo. It appeared that this general region was the most sacred spot of all, where reputedly the first old ones had settled on a primal sea bottom.
En la nueva ciudad, muchas de cuyas características pudimos reconocer en las esculturas, pero que se extendían más de 150 kilómetros a lo largo de la cordillera en cada dirección, más allá de los límites más lejanos de nuestro reconocimiento aéreo. In the new city, many of whose features we could recognize in the sculptures, but which stretched fully 100 miles along the mountain range in each direction, beyond the farthest limits of our aerial survey. Se decía que se preservaban ciertas piedras sagradas que formaban parte de la primera ciudad en el fondo del mar, las cuales habían sido empujadas a la luz tras largas épocas durante el proceso de la general compresión de las capas. There were reputed to be preserved certain sacred stones forming part of the first sea-bottom city, which were thrust up to light after long epochs in the course of the general crumpling of strata. Fin del capítulo 7. End of chapter 7. Unveil the secrets of the Old Ones and their cosmic influence on Earth's history. Find out in the next chapter. Participate in our community by answering and commenting on any of the following questions. What were the star-headed things, and how did they influence the nascent Earth? How did the Old Ones' technological advancements surpass those of modern man? What led to the war between the Old Ones and the Cthulhu spawn? Thank you for visiting Audiolibros Bilingües, and please give us a like and subscribe.